Cette histoire est celle d'une terre lointaine et du peuple qui y vivait. C'est aussi celle d'un jeune homme appelé Ciel Scintillant, le fils adoptif du chef des Chiriquois, une des tribus Apaches. Ce que vous allez voir raconte exactement ce qui est arrivé, à la différence près que les Apaches vont s'exprimer aujourd'hui dans votre langage. Cet épisode fait partie de l'histoire de l'Ouest. Et moi, Taureau Fou, oui, c'est comme ça qu'on m'appelle, j'ai été le témoin de cette histoire. Allez, mes jolis, avancez, allez. Hé, doucement, hé. La parole, on croirait que vous n'avez pas bu depuis 15 jours. Allez, venez, petit. Assez, ça suffit. Viens, on va les rattraper. Attention. C'est un aigle chauve. Les Indiens, tu sais, vénèrent ce genre de rapace. C'est comme un dieu pour eux. Les Apaches pensent qu'il est éternel. Ils croient aussi que cet aigle conduit le destin des hommes dans le ciel. Non, je t'assure que je me débrouille très bien toute seule. Ah, c'est tellement beau ici. Arrête, je vais porter le seau, laisse-moi faire. Oh, il a bougé. Ah, ma chérie. Hello. Tu veux te battre?
Elle est à moi, la garce. T'as osé me tirer dessus. Tu vas payer, salope. Tu vas payer. Pourquoi avoir ramené la jeune femme blanche? Elle va nous créer des problèmes. Vous auriez dû la laisser où elle était. La femme blanche est morte. Cet enfant a vu le jour avec le soleil. Désormais, il s'appellera Ciel scintillant. Femme, à partir d'aujourd'hui, nous avons 2 fils. Les années passèrent, et les 2 jeunes gens devinrent des hommes. Ils étaient frères, et rien ne pouvait les séparer. On ne les voyait jamais l'un sans l'autre, ciel scintillant et loup noir. Je parie que c'est moi qui vais attraper les talons noirs. Eh ben, c'est ce qu'on verra.
Lâche-moi, ciel scintillant. On a tapé Chihuahuacan, les talons noirs. Chihuahuacan est à nous. Wahoo! Oui! Pendant les réjouissances occasionnées par la capture de Chihuahuacan, personne ne semble remarquer les regards échangés entre ciel scintillant, loup noir et ruisseau d'argent, la plus jolie jeune fille de cette tribu apache. Et pourtant, c'est à la suite de cette journée que notre histoire va prendre un tour différent. Il voit un peu cette belle nuit. Tu sais, je crois qu'il va bientôt se déclarer. Cet étalon est magnifique. Qui a capturé Chihuahuacan? C'est lui. Le noir, regarde. C'est la belle ruisseau d'argent. Elle est vraiment éblouissante. Tu as vu? Elle m'a fait un sourire. Mais non, voyons, c'est à moi qu'elle sourit. Tiens, tu vois bien que c'est moi qu'elle regarde. Vite à l'aide, au secours! C'est bon, on arrive! Ça va pas, ruisseau d'argent, mais arrête! Arrête! Enfin, qu'est-ce qui te prend? Et arrête! Merci beaucoup de votre aide, grand guerrier. Et maintenant, vous n'avez plus qu'à aller vous laver. Tout ce qui vient d'arriver est de ta faute. Arrête. Les longs couteaux ont dû passer par là. Comment est-ce que tu peux savoir que c'était des hommes blancs? Je le sais car les blancs ont une odeur très reconnaissable, tout comme mon petit frère. Taureau fou. Toi, tu portes cocotte et puis tu regardes ce que je fais avec mes mains. Rivière, Cheyenne et maison apache. Ouais. Hein, tu sentiras toujours l'odeur des blancs, ciel scintillant, et ça, on ne pourra vraiment rien y faire. Essaie de déchiffrer ça maintenant, mon petit gars. Je suis un homme blanc. Ouais. Je suis un homme blanc. Oui, c'est ça. Tu as gagné. Tu sais lire le langage de tes frères indiens. Tu es l'eau qui étanche la soif et toi le feu qui brûle.
Mais quoi que tu fasses, tu seras toujours un blanc. C'est notre ami Dame Nature qui a voulu que les choses soient ainsi. Le jour est proche où tu vas retourner chez tes frères. Je suis un homme blanc! Ouais, je suis un homme blanc! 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 C'était un homme. Allez, vas-y, viens chercher ton arc et tes flèches. Tu n'es plus rien du tout sans eux, n'est-ce pas, fier Apache blanc? Viens, j'aimerais bien voir jusqu'où va ton courage. Tu vas vite regretter ce que tu as fait. C'est ce qu'on verra. Reviens tout de suite. Non. Si tu m'embrasses, je serai à toi pour toute la vie. Alors qu'il en soit ainsi. Ne sois pas fâché, car c'est la première fois. Viens vite, ruisseau d'argent. Loup Noir ne voulait aucun mal à son frère qu'il avait surpris avec la belle ruisseau d'argent. Il voulait simplement lui faire une plaisanterie, mais malheureusement, ce jour-là, l'aigle chauve tournoyait dans le ciel. C'était un très mauvais présage. Reste là. Mais comment se fait-il que mon frère ait mis ces peintures de guerre? Parce que toi, mauvais Apache, tu as décidé de briser notre entente. Dis à ta squaw de venir pour que je vois comme elle est belle. Arrêtez! Loup Noir, tu es encore plus fou qu'un Wasico.
Pourquoi l'avoir choisie, elle? Pourquoi? Tu vas me payer ce que tu viens de faire. Ça, oui, tu me le payeras. Ya! Hakuna luana taho! Whip a itu! Whip a itu! Toko toka! Jamais plus tu ne seras mon frère! Jamais! Maintenant, je vais te tuer! Je vais te tuer! La très grande nation des Apaches est en deuil. Et c'est ta faute. Le grand esprit du ciel nous a abandonnés. Maintenant, va-t'en. Que tous les blancs soient maudits avec toi. Tu n'es qu'un homme blanc, alors pars d'ici. Je dois partir, cher père. Ainsi en ont décidé les sages. Je ne suis plus digne de faire partie de cette tribu. Il ne faut plus pleurer, mes jolis petits scots. Ce n'était qu'un blanc, de toute façon. Mes beautés, vous ne vous êtes jamais demandé pourquoi le cerisier ne donne pas de pommes? Tout mon cœur est mort avec mon frère. Oui, mais toi, tu es encore vivant. Après les froids de l'hiver, les beaux jours finissent toujours par revenir. Je n'exige pas de toi que tu t'en ailles. J'ai déjà perdu un de mes enfants. Je ne veux pas en perdre deux. Je n'exigerai donc pas que tu partes. Je te laisse libre de ta décision. Quelle qu'elle soit, je serai d'accord. Pourquoi est-ce que tu pleures, joli ruisseau d'argent? Tu pleures parce que le loup noir est mort ou bien parce que le blanc s'en va, hein? Excuse-moi si je suis indiscret. Tu sais, ruisseau d'argent, le chagrin est comme la rosée, il disparaît avec le soleil. Ça tombe bien, aujourd'hui il fait beau. Tu m'entends? Dans ma vie, j'en ai tellement vu. Alors maintenant, je suis devenu un peu philosophe, tu sais. Oui. Écoute-moi, mon enfant. Tous les hommes blancs, tu sais, ceux qui ne vivent pas dans les tipis, il va falloir que tu vives comme eux désormais. Ils sont cruels.
Et parmi eux, il y a le Vassicou qui porte l'étoile d'or sur sa poitrine. Celui-là, c'est le pire. Tu parles mal leur langue, mon fils, alors tu devras rester très silencieux. Écoute leur langage. Essaie de l'apprendre, sois patient, et un jour tu t'exprimeras comme l'homme blanc. Mets ses vêtements. Ne dis jamais que tu appartiens à la tribu Apache. Les Blancs n'hésiteraient pas à te tuer. Ils ne reculeraient devant rien. Tous ces hommes blancs nous méprisent à cause de la couleur de notre peau, mon fils. Ne leur dis jamais que tu es de la tribu Apache. Le loup devient aussi doux qu'un chien. Quand il est obligé de quitter la forêt, ciel scintillant, ne dis jamais que tu es un Apache. Tu rejoindras la ville à pied, mon enfant. Ton cheval n'a pas détrayé, ça te trahirait. Une autre chose encore. Tu sais, tu seras toujours mon enfant, quelle que soit la vie que tu choisiras. Si jamais un jour tu revenais, tu serais chef de la tribu après moi. J'en fais aujourd'hui le serment. Ah-oh! Ruisseau d'argent, pourquoi ma peau est blanche et pas la tienne? Explique-moi. Oh, le grand esprit en a voulu ainsi. La couleur de ta peau ne m'empêchera pas de t'aimer. Pourtant, notre amour est impossible. Les sages de la tribu ont décidé que tu devais t'en aller. Quant à moi, je vais rester ici toute seule. Mais notre amour restera éternel. Je commence à en avoir assez de Ryder et de ses méthodes. Il devient chaque jour plus arrogant. S'il continue comme ça, je ne veux plus du tout avoir affaire avec cet homme. Vous pouvez aller le dire au colonel de ma part. Les opérations de paix viennent seulement de commencer, monsieur Gribbins. Et des hommes comme Ryder nous sont indispensables. Croyez-moi. Je ne suis pas d'accord avec vous. On ne réussira pas à faire la paix avec les Indiens comme ça. Faire le commerce de scalp ne nous apportera rien si ce n'est un tas de Les Indiens problèmes. ne sont que des sauvages assoiffés de sang. Vous n'êtes qu'un commerçant, Gribbins. Laissez-nous nous occuper de politique. Quand ce grand territoire sera devenu un des États de l'Union, le colonel saura reconnaître ses amis, ainsi que ses ennemis. Écoutez ce que je vais vous dire, Gribbins. Continuez votre commerce. Et surtout, souvenez-vous que l'argent n'a pas d'odeur. Vous verrez, vous m'en remercierez plus tard. Hey, hey, attention! Ne rentre pas trop tard, tu m'as compris? Oui, oui, ne t'inquiète pas, je serai à la maison pour le Je déjeuner. l'espère bien et je t'en prie, ne bois pas trop. Peut-être que l'argent n'a pas d'odeur comme vous dites, mais je veux le gagner avec honnêteté. Pour moi, l'honnêteté compte plus que la richesse. Personne ne vous a jamais forcé à faire ce genre de commerce, Gribbins. Vous avez accepté parce que l'idée nous avait séduit. Nous travaillons pour notre idéal, ne l'oubliez jamais. Grâce à nous, ce territoire deviendra l'un des États-Unis d'Amérique. Ce qu'il faut faire, c'est essayer d'attirer ici le maximum de personnes pour que cet État devienne puissant. Nous allons devenir les plus forts et les plus riches. On va y arriver. Mais voyons, bien sûr. Et pour ça, vous n'hésitez pas à massacrer les Indiens. Bonjour. Tu le connais? Non, je l'ai jamais vu de ma vie.
vallée de travers. Bah alors, tu réponds? Viens te promener avec moi. Arrête de tirer sur le mort, tu vas lui faire mal. Ce cheval m'a coûté la peau des fesses, Ryder. Alors surtout découvre-le comme il faut, tu veux? Reste ici. Personne ne réussira jamais à mater ce cheval, ni moi ni un autre. Ça, c'est ce qu'on va voir, Ryder. Toi, tu restes là 2 minutes. On va voir comment il s'en tire. Descends de ce cheval, Ryder. Non, je ne lâcherai pas parce qu'il ne m'aura pas obéi, saloperie de bois. Mon Dieu, c'est ça le type va tuer ce pauvre cheval. Saloperie, je t'aurai. Je t'aurai. Vous permettez? Personne ne pourrait jamais le débourrer, c'est moi qui vous le dis, Gribbins. Il faudrait mieux abattre ce cheval avant qu'il n'ait tué quelqu'un. Arrête de hurler, Ryder, et dis plutôt que tu es un incapable. Je vais faire appel à quelqu'un d'autre. Mais ce cheval est enragé, Gribbins. La seule chose qu'on puisse faire pour lui, c'est de lui tirer une balle entre les 2 yeux, croyez-moi. Peut-être que ce jeune homme va le débourrer. Enfin, Isabella, tu es devenue folle. Papa, laisse-le faire. Laissez-le. Eh, dis donc, Ryder, t'as vu le petit se débrouille un peu mieux que toi, pareil. Eh, moi, je serais toi, j'aurais plus de honte. Ouais. Oh, c'est pas possible. Il a réussi. Le petit gars a réussi. Oh, tu es très doué. Oh, j'ai envie de t'engager. J'ai besoin d'un type comme toi chez moi. Eh, petit, ça te dit, si tu te décides de venir chez moi, tu seras nourri logé. Et puis aussi, bien sûr, je te donnerai de très bons gages. Alors, tu acceptes? Ah, tu me plais. Eh ben, ce gosse est muet, mais ça a l'air d'être un bon petit gars. J'ai l'impression que le travail ne doit pas être trop dur pour un grand gaillard comme vous. J'aime qu'on me réponde quand je parle. Est-ce que vous m'avez compris? Voyons, Isabella. Veux-tu bien arrêter d'ennuyer cet homme? Il a suffisamment à faire sans écouter tes bêtises. Il n'y aura pas de guerre, Gribbins. Vous pouvez me faire confiance. Les tribus Apache et Pawnee sont bien trop occupés à essayer de s'entretuer. Quand ils décideront de faire la paix, vous pouvez être sûr qu'ils s'en prendront aux Navarros. Ils sont cinglés. C'est pour ça qu'il ne faut avoir aucune honte à descendre toutes ces ordures. Il ne faut pas parler ainsi, ce n'est pas bien. Je vais même encore vous dire autre chose, shérif. Comptez pas sur moi. Et peu importe ce que pensa votre colonel. Si je me souviens bien, les Indiens ont tué votre fils. Et vous, malgré ça, vous avez encore des scrupules. Vous savez, dans la région, il est préférable de tuer avant d'être tué.
Souvenez-vous-en, au cas où vous refuseriez de nous aider. Yeah. On t'apporte des beaux scalps, Gribbins, des scalps d'indiens. Ça t'intéresse? Ils viennent d'Apache qu'on a réussi à coincer à Salt Creek. On a réussi à tous les tuer. Ça suffit maintenant! Je n'ai jamais voulu acheter de scalp et je n'en achèterai jamais! Ah, écoute-moi un peu, gros porc. Tu n'aimes pas les scalps, soi-disant, et pourtant tu ne refuses pas quand le colonel t'envoie un cheval indien, hein? Ah oui, tu es une belle ordure. Allez, on y va! Espèce de saleté! Tu les as reconnus, n'est-ce pas? Ce sont des chevaux qui viennent de chez les Apaches. Quand je t'ai vu débourrer ce cheval, j'ai tout de suite compris que tu avais vécu avec eux, mon gars. Tu sais, faut pas que tu y penses. Vous vaincrez, tu verras. Hé! Salut! Ça va bien le muet? Alors comme ça, t'as pas l'air d'aimer les scalps, hein? Ils sont pourtant beaux, tu trouves pas? Si, il les aime. Il m'a même dit qu'il lui plaisait beaucoup, M. Ryder. Je vous assure que ce que je dis est vrai. Je me suis adressé au muet, et je suis sûr qu'il peut me répondre tout seul. Tu sais, mon petit gars, je te trouve très bizarre. Je vais même te dire autre chose, je trouve que tu sens l'Indien. C'est pas croyable. Je suis persuadé que tu as du sang Apache dans les veines. Allez, dis-moi que je me trompe, petit. Bien sûr que non, que c'est pas un Indien, je vous assure, M. Ryder. Je ne t'ai rien demandé. T'as compris, le négro? Alors maintenant, tu fermes ta grande gueule. Vous le condamnez! Tu ne m'as toujours pas répondu. J'ai vraiment l'impression que tu connais les Indiens. Je suis certain que sa mère a couché avec un de ces salauds. Ouais. Moi, je crois qu'il n'est pas muet. Et moi, j'ai la même impression que toi. Ce Lascar peut parler, et il va bien finir par avouer que c'est une saloperie d'Indien. Hein? Eh, tu me réponds oui ou merde? C'est vrai que ta mère a fait la pute avec les Apaches? Tu vas le regretter, espèce de salaud! Attrapez-le! Écartez-lui les bras! Il encaisse drôlement bien les coups. Vous l'emmènerez dans le désert. Ça nous débarrassera. Allez, emmenez-le. Allez. Seigneur Jésus. Viens m'aider, Duenya. C'est impossible, on ne peut pas le ramener. Mais enfin, il va mourir. Il a les bras cassés. Oh, Seigneur, c'est affreux. Mais Duenya, qu'est-ce qu'on a pu lui faire? Je l'ignore. Je l'ignore. Isabella, on ne peut rien faire pour lui. Je t'assure qu'il est préférable d'aller trouver le shérif. Isabella, je t'en supplie. Aide-moi plutôt à le porter, allez. C'est de la folie. C'est de la folie, crois-moi. Écoute, nous devrions le laisser dans le désert. Le progrès shérif, il n'y a que ça de vrai. Est-ce que vous vous souvenez à quoi ressemblait ce pays avant que je réussisse à importer du bétail afin de commencer à faire l'élevage?
Il n'y avait rien, rien du tout. Et oui. Et maintenant, regardez, shérif, regardez un peu cette plaine. Elle va devenir l'une des plus grandes terres d'élevage. Le seul problème que nous ayons encore réside dans la présence de ces foutus Indiens. Il faut vraiment qu'on s'approprie leurs terres à ces sauvages. On va réussir à les éliminer. Leur chef, Ours Blanc, vient juste de mourir. C'est le moment ou jamais pour vous d'aller les attaquer. Ils sont en position de faiblesse. C'est pas possible, non! Mais tu n'es qu'un homme blanc. Un homme blanc. Il nous est devenu impossible de vivre entouré de meurtriers de cette espèce, messieurs. Il faut en finir. Nous devons les faire quitter cet état par n'importe quel moyen et s'il le faut, l'extermination sera la solution. Ces sales vermines méritent une mort horrible. Ce grand état a besoin d'hommes comme vous tous. Oui, messieurs, il faut des hommes comme vous. Mais la tâche va être difficile. Bientôt, vous deviendrez les maîtres de cet état, un état où régnera une grande prospérité. Grâce à vous, cet état va enfin renaître. C'est lui le chef. Il paiera en premier. On va tuer tous les hommes, les femmes et les gosses. Vas-y, profite-en les tatouages et ne laisse pas s'échapper. Taureau! Hey! Taureau, taureau! Hey! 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 Taureau! Hey, taureau! Alors tu viens? Hey, petit! Allez!
Repose en paix. Dieu des hommes à la peau blanche, comment peux-tu permettre ça? Bien le bonsoir, mademoiselle Isabella. La musique que tu joues est vraiment ravissante, tu sais, Paco. Continue à jouer, s'il te plaît. Avec plaisir, mademoiselle. Je suis contente de te voir. Je savais que tu allais venir. Que je t'aime. Que j'aime tes yeux. Je crois que je ne pourrai plus me passer de toi désormais. Paco. Sois sans crainte. Personne ne viendra nous déranger. Ce soir, les hommes vont tous se saouler. Ils se saoulent très souvent quand ils célèbrent une de leurs victoires contre les Indiens. Célèbre la mort de pauvres innocents, des hommes, des femmes, des dizaines d'enfants. Mais alors, tu n'es pas muet. Tu m'as trompé. En outre, tu as osé te moquer de moi depuis le tout début, je n'oublierai jamais. Oh, tu étais au courant, hein? Tu étais au courant de tout, hein? Au courant de quoi? Tu savais que tes amis allaient massacrer le village indien. Et que voulais-tu donc que ça me fasse, si c'est ça le... Je te promets que tu vas regretter cette gifle. Isabella, Sheriff, allez voir s'il va. Décidément, tu cherches les emmerdes. Mais là, je vous en prie, un peu de calme. Qu'est-ce que t'as fait là, mon enfant? Mais enfin, qu'est-il arrivé? C'était affreux, c'était horrible. Vous n'avez plus rien à craindre. Calmez-vous, je vous en prie. Chérie. Ça suffit, arrêtez maintenant. Vous avez entendu ce que je viens de dire? Ryder, arrêtez maintenant, ça suffit, vous entendez? Isabella, il faut rentrer. Ne restons pas là. Non. Je veux regarder. Isabella, sois raisonnable. Laisse-moi, je veux regarder. Allons, viens. Ça suffit. Vous êtes fiers de vous, messieurs? Emmenez-le. Qu'il disparaisse de cette ville. Petit, est-ce que tu te sens bien là-haut? J'ai envie que tu aies très mal, petit gars. Ça t'apprendra à violer nos femmes. Hé, toi! Tu apprendras qu'on ne défie jamais les hommes de mon espèce. Ya!
Tiens, Aigle Blanc, prends. C'est un cadeau, c'est pour toi. Je ne veux pas de ton eau de feu. Tu m'avais promis des fusils. On ne veut plus de cette eau qui rend fou. Tu nous avais promis. Essaie de comprendre. Aujourd'hui, on est là pour faire la fête. Tu vas quand même pas gâcher nos retrouvailles, Aigle Blanc. Et on est entre copains. Alors profitons-en pour boire un bon coup et nous amuser ensemble. Tu sais, c'est pas de la lignette. Si t'en bois un petit coup, ça va te rendre heureux. C'est un cadeau, tu sais, t'as rien à payer. C'est gratuit. Allez, profites-en. Cette eau de feu est maléfique. Arrête! Espère de chacal. Bois, ciel scintillant. Bois, petit. Toi, au moins, tu pourras dire que tu me dois une fière chandelle, mon brave petit gars. Ah, c'est la vie. Aujourd'hui, c'est moi qui te sauve et demain, ça sera le contraire. Il faut être là au bon moment. C'est ce qu'on appelle la chance. Moi, je dois dire que j'en ai jamais eu. C'est si triste, la vie. À partir de maintenant, tu n'es plus leur esclave. En te libérant, je t'ai obligé à choisir ton camp à jamais. Tu es des nôtres, pour toujours, désormais. Et cela implique certains devoirs. Le peuple apache a besoin de toi. Tu dois nous aider à nous libérer du joug qui nous oppresse. Toi seul es capable de conduire notre peuple à la victoire. Un jour, tous les Blancs t'honoreront et te respecteront, car tu seras devenu un grand chef apache. Car tel est ton destin. Je suis revenu à vous, mon père. Et vous êtes parti. Et vous ne m'avez pas attendu. Toi, ciel scintillant, mon fils, tu vas devenir le chef de cette tribu apache quand tu reviendras de ton exil de chez les visages braves. Alors comme ça tu es mort, hein, petite saloperie.
quel est ton nom? Geronimo. La vengeance. Nous n'avons plus qu'une solution, messieurs, la vengeance. Mes amis, ma foi en vous est immense et nous allons réussir. Nous allons éliminer tous ces sauvages. Oui, mes amis, tous. Des hommes scalpés, des hommes paralysés et castrés. Voici l'unique survivant de cette tuerie. Voyez ce qu'ils ont osé lui faire. Il faut que vous partiez, ciel scintillant. Prends-la avec toi et pars. Ne t'inquiète pas pour le reste de notre tribu, nous arriverons très bien à nous débrouiller. Mais pense un peu à l'avenir de ton fils, ciel scintillant. Alors tu pars. Élève ton enfant loin de cette plaine. Ce sera un homme libre, mais il faut que tu l'emmènes là où personne ne pourra sentir que c'est un Indien. Que l'esprit te protège. Pars, ciel scintillant, et n'oublie jamais que tu es un Apache. Oui, tu es un Apache. Le blondinet est le responsable, c'est un Indien. Les Apaches lui ont même donné le nom de... ciel scintillant. Ce salopard va devoir payer, hein? Cet homme mourra, je vous le promets. Il faut qu'il crève, ce salopard. Alors, allons-y. Messieurs, un peu de calme, que diable, je vous en conjure. Cette guerre avec les Tous Indiens les doit Indiens cesser. qui sont dans ce pays doivent crever. Et mes hommes et moi, on va se charger de ce sale boulot Gribbins. Vous n'en avez donc pas encore assez de ce bain de sang, messieurs. Nous devons négocier avec les Indiens. Cette guerre doit absolument cesser. Vous voulez négocier? C'est exact. Vous allez me faire croire que vous êtes fous. Vous savez que les Indiens ne sont pas des hommes de parole. Oui, c'est vrai. Le shérif a raison. Cet homme est l'ami des assassins, il faut le pendre. Ouais, Gribbins doit mourir. Mais vous êtes devenus complètement fous. Arrêtez, je n'ai rien fait de mal. Laissez-moi tranquille, arrêtez. Je vais vous expliquer. Je vous en prie, relâchez-moi. Vous ne savez plus ce que vous faites, non? Mais vous êtes de vrais sauvages. Non. Je vous supplie de ne rien me faire. Non. Arrêtez. Vous avez compris, maintenant cessez. Ça suffit, messieurs, laissez-le. Vous vous comportez comme des sauvages. Vous devriez avoir honte d'agir de cette façon. Croyez-moi que cela ne se reproduise pas. Regardez dans quel état il est. Si M. Gribbins désire vivre en paix avec les Indiens, pourquoi pas? Il est libre de faire ce que bon lui semble. Notre pays est une démocratie et on a le droit d'avoir les amis qu'on veut. Mais je vois que vous allez nous quitter, mon cher Gribbins. Je vous demanderai de bien vouloir excuser ce petit incident. Surtout, n'hésitez pas à revenir en ville, vous y serez accueillis à bras ouverts. Je vous en prie, on vous attend. Ramène-moi à la maison. Quoi? Est-ce que l'un d'entre vous aurait l'idée fort saugrenue de rejoindre le camp de ce bon et généreux Monsieur Réginald Gribbins? Non! Non!
Tu m'aides beaucoup. Si tu savais comme j'aime mal. Aide-moi, je t'en prie. Quoi? Comment pourrais-je t'aider? Tu vas couper le cordon. Et tu t'occuperas de lui. Ça vient. Il nous suit depuis des jours. Il nous a adoptés. L'âme de mon frère est dans son cœur. Nous allons l'appeler Louveteau Noir. Pas d'ici, je viendrai te chercher. Je suis sûr qu'il est ici. Il faut me le retrouver. Moi à gauche, les autres avec moi. Il est dans le coin. Il va mourir. Ils t'ont touché? Ça va aller.
Demande bien où il est passé. Il a dû s'enfuir. T'inquiète pas, il est ici, on va le retrouver. Je vais avoir la peau de cette ordure. Ryder! Regarde un peu. Il a un gosse avec lui maintenant, les gars. C'est une véritable chance pour nous. Cet enfant est un handicap. À cause de lui, il n'est plus libre de ses mouvements. Crever la peau, espèce de salopache! T'as entendu ce que je viens de te dire? Je sais très bien qu'en ce moment t'es en train de perdre ton sang, mais surtout ne meurs pas! Attends! Attends-moi!
sauvage a pris soin d'effacer ses empreintes. Elle fait une de ces chaleurs. Ouais, c'était un temps à faire sortir les vipères. On a intérêt à faire gaffe. Allez, montons un peu plus haut. Pleure pas, mon bel amour, sinon ils vont nous retrouver. Il ne manque plus que lui. On va le retrouver. Non, je suis sûr qu'il est déjà bien loin d'ici. Non, c'est pas le genre à abandonner sa femme. Grâce à elle, on a une chance de retrouver cette espèce d'ordure. Faites-moi confiance, les gars. Ah, on va la faire crier tellement fort que tous les gens de la vallée vont l'entendre jusqu'à Pecos. Mets la voix debout. Tu vas bientôt hurler comme un porc à qui on tranche la gorge, ma jolie. Tu vas voir comme tu vas crier, ma petite. Tu vas avoir très très mal. Espèce de salopache! Salope! Allez, hurle! Crie, saleté! À nous deux.
mec. Elle sourit. Je t'aime, Risouda. Je t'aime. Ma vie. Cette fille va payer pour l'autre ordure, hein? Ton petit homme va bientôt t'entendre hurler. Maudit sois-tu, oiseau de malheur! Le sang et la douleur, c'est que ça la vie.